Hei tāna anō, ko nō Junior Silbury te maringa nui ki ako i te reo Māori. Kua tipu te tauira o te reo rangatira kia noho hei kaiwhakaako o tōna ake reo kāmehameha. Anei te whakakapinga o tō tātou hōtaka o Mūmū Reo. We claim that Māori educational underachievement can be traced directly back to the decision to educate Māoris only in English. It is high time civilised multicultural attitudes took over from the ignorance born of white racism. Tono Ohorere, ā, ko Junia Silbury tōku ingoa, ā, ko taku mahi i konei he pou whakahaere kaupapa reo. Ā, ko taua mahi rā ko te āwhina i ngā kaimahi ki te kōrero i te reo Māori, ā, ko te whakamāori hoki i te wāhi nei, i te wāhi ki ngā tikanga me ngā whakahaeretanga i te ao Māori, reo Māori. Ā, tipu mai au i konei i te taha tonga o Tāmaki Makaurau, kura ai au i Te Kura Kaupapa Māori ā-Rohe o Māngere. Ōku mātua kāore i kounga te reo, kāore i kounga te reo Māori, ā, engari i ako rāua i te reo Māori ai au e pakupaku ana, ā, haere ai rāua ki ngā kura pō, ā, o ērā wā rā, ā, ngā kete wānanga marae ko, ā, Matua Ku, Kuku Pātiri Kātene, ā, ngā kaiako o ērā wā, o ērā wā, ā, ko aku kaiako, He Tūhoe katoa, ko ngā Te Moana, ko ngā Taipeti, ko ngā Rangi, tērā reanga o ngā kaiako i haramai ki roto o Tāmaki noho ai. Ātaahua ki au taku tipu i roto i te mita o Tūhoe, ā, kāre he aha ki au, kāre he aha ki ōku mātua i taua wā rā. Ā, ko tō rāua whakapono, ā, kia ako ai au i te reo Māori, ahakoa te mita tuatahi, ka pakeke ana au, ā, ka ako ai au i taku mita ake, i aku mita ake. Ā, ki au, kāre anō kia tino whanake te, ā, whakarauoratanga o te reo mai i taua wā rā, aua wā rā. Inā hoki pea, ā, kāre anō ngā pūnaha kia tino whakarerekēhia i te wāhi ki te kōhanga, ki te kura kaupapa Māori, ā, ko te whāriki tonu tērā i whakaritea, ā, ka whāia tonuhia tērā, ā, ko te aho matua tonu tērā, ā, kei te whāiahia tonu, tonutia tērā, ā, kua tae pea te wā, ā, kia hoki ngā raukura ki ngā kura kaupapa Māori ki te whakawhanake, ā, i ō rātou ake kura, ā, i runga i ngā, ā, mātauranga, ā, kua akona e rātou, ā, kua puta rātou i te kura, ā, kua tae ki mea wānanga, ki mea wānanga, ā, ki au, kua tae ki te wā kia hoki ngā raukura ki te āwhina, ā, i ngā kura kaupapa Māori, i ngā kōhangā reo anō hoki. Āe, he mea nui te mōhio ki te whakapapa o te reo e whakamahi nei koe, ā, me mōhio hoki ki te tikanga, ki te ngako o ērā kōrero o aua kupu rā, ā, ki te kore koe e mōhio, ā, e mārama ki te reo, ā, kāre pai ki au kia karawhiuwhiu noa iho i ngā kupu. Kua rongo au i te hiahia o ngā kaimahi ki te whakawhanake i te reo, ā, ki te whakarauora hoki i te reo Māori, ā, nā, ā, ka taka te wā, ka taka te wā, tae mai ki tēnei rā, ā, ko te, ā, ko ngā mahi o, a taku ranga, ā, he waihanga i ētahi kaupapa kia kōrero Māori ai ngā kaimahi o te wāhi nei, ā, ka, he kaha ēnei kaimahi ki te kuhu i a rātou anō ki ēnā momo kaupapa, he ātaahua tēnā ki au. Kare anō au kia tae ki tētahi wāhi mahi Māori mai, tauiwi mai, he pēnei rawa te kaha o te kuhu ki ngā kaupapa Māori. Ā, tērā pea i roto i te wairua whakataetae, Hoi anō, he kuhu tonu te kuhu, he kōrero Māori tonu te kōrero Māori, ā, me taku waimarie ki te noho ki tēnei momo tūranga, ki te āwhina i ēnei hunga, ā, 100 pea tāngata neke atu ki te kōrero i te reo Māori, ā, kia Māori ai te reo Māori i waenganui i a rātou ko ngā hoa mahi, ā, i a rātou ko ngā whānau. E ai ki a Whatarangi Winiata ka ngaro te reo i ngā whakareanga e rua, ā, ka hoki mai i ngā whakareanga e rima. Ā, kei te tīmata tērā whakahokitanga mai i ēnei wā nei i waenganui i te hunga aroha nui ki te reo puta i ngā kura kaupapa Māori, puta i ngā kura Māori, ngā kura whānui, ā, kei te tīmata te kōrero Māori anake ki ngā tamariki. Ā, ahakoa tērā uaua, ā, ahakoa ngā ākinga o te wā o te ao Pākehā, e kitea ana ahau ki te haere tonu tēnei tūāhuatanga ki te kōrero Māori, taku tamāhine ki ana tamariki, haere tonu ana, haere tonu ana, ka hoki mai te reo hei reo matua ki Aotearoa nei. Ko te mahi i tēnei wāhi mahi he, ā, kei te whakarekareka te reo Māori. He whāinga nui, 80 paeheneti o ngā kaimahi engari i roto i te, i te 10 tau e whakapono ana au ka taea tērā te whakatutuki mēnā, ā, ka. Titikaha, mēnā ka manawa tītī, ka manawanui, engari me manawa roa hoki, ā, ehara i te, ehara i te mea ka moe noa, ka oho, kua 80 paehēneti, ā, ngā mea e kōrero Māori ana, engari he mahi roa, he mahi nui, me manawa roa. Engari e whakapono ana au ka tae tātou ki tērā wāhi hei te 10 tau i mua ake rānei.